Tell me, what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like they say? Does the sun shine bright forever? Have your fears and your pain gone away? 'Cause here on earth it feels like everything good is missing since you left. And here on earth everything's different. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing in the sky, and I hope you're singing in the angels' choir, and I hope the angels know what they have. I bet it's so nice up in heaven since you arrived. So tell me, what do you do in heaven? Are your days filled with love and light? Is there music? Is there art and adventure? Tell me, are you happy? Are you more alive? 'Cause here on earth it feels like everything good is missing since you left. And here on earth everything's different. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing in the sky, and I hope you're singing in the angels' choir, and I hope the angels know what they have. I bet it's so nice up in heaven since you arrived. Since you arrived. I hope you're dancing in the sky, and I hope you're singing in the angels' choir, and I hope the angels know what they have. I bet it's so nice up in heaven since you arrived. Since you arrived. Does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like? Iopina, ibonane, hlayinkosi ivumayo. Iopina, ibonane, hlayinkosi ivumayo. Ngabukuphina, ngalo wahamba, ngabuphila kuphi na? Ngibuhlungu ngawe, soloko wahamba, angiphili kahle na. Thola inhliziyo
so ume apha ndimthembisa manene ootata bethu bayalekelana. So ke ngoku ndizoshwalathela nje kancinci into ezokwenzeka. Siye ke sahlala ke thina after sive umphanga sacela apha efemelini endlini kuba umnqweno besimazi engubrother wethu ebengu-DJ apha ekuhlaleni and ebezithanda iimoto. Sacela ke ngoku senze into bu-drive through, uyabona, senze le nto umnqweno beyenza kunye nathi. Kudlalwe umculo lo wakhe bewenzile, ashowcase, and then his colleagues. Ayikho formal, sicelebrate ubomi bukamnqweno. So ke ngoku besizocela, asifuni nothuke ba xa ziimoto ezitheni ezi zipipizayo. Umnqweno bengumntu we-fast cars, uyabalekisa, uyazitshintsha-tshintsha. And so yinto ke ngoku esifuna ucelebrate ubomi bukamnqweno ngayo. So ke ngoku ningawuthuki bazali, sizojikeleza nje kabini kathathu kumiswe, and then one-flowers abeke emveni koko into encinci kuzodlala i-VN, and then nee-colleagues zakhe zize no-DJ abakhoyo. Kuzakhona igospel izomixwa ithi deep kancinci, andikho sure ngamapiyano ke nekwaito, but ningothuki ningathi sisigxumgxu. Uyabona yindlela ke ngoku sizamcelebrate ubomi bukamnqweno. So besizocela ke oodrayiva bakhoyo nobhuti ofotayo ke uzofota ibe yi-drive through. Thandile uzozama utranslator ke bana yesingesi bana ithini. So Sister Kamnqweno. Oh, sorry, I'm gonna say it in English. Sorry about it. My name is Thandile. I'm Mweno's sister, the eldest. We were only two, but now I'm left alone. So now today we're not gonna do much. We're not gonna say much. We just wanna celebrate Mweno's life. We all knew Mweno in different ways. Some of you guys know Mweno at work. We know him personally, and others know him in a different way. Yeah. So what we're gonna do today? We're gonna be just right. We're gonna do a drive-through, and we all knew that Mweno loved cars. So we're just gonna do a drive-through, and then we're gonna come back, and then each and every one of us who wants to speak, they can speak about anything about Mweno. They can say whatever they want to say about Mweno. So yeah, thank you. Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon. Like a rainbow fading in the twinkling of an eye, gone too soon. Shiny and sparkling and splendidly bright, here one day, gone one night. Like the loss of sunlight on a cloudy afternoon, gone too soon. Built upon a sandy beach, gone too soon. Like a perfect flower
just beyond your reach, gone too soon. Born to amuse, to inspire, to delight. In one day, gone one night. Like a sunset, dying with the rising of the moon. Gone too soon. Gone too soon. I fought for you the hardest. It made me the strongest. So tell me your secrets. I just can't stand to see you leaving, but heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. Heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. So go on, go We laughed at the darkness, so scared that we lost it. We stood on the ceilings. You showed me love was all you needed. Heaven couldn't wait for you. Heaven couldn't wait for you. Oh, heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. No, heaven couldn't wait for you. So go on, go home. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga tu reino.
Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Amén. Just one shot to show you with a glance. Suddenly, we made eye contact, then we made our way across the room. Meeting up never too soon. You said, can I buy you a drink, girl? Yes, you can. I'm single. Do you have a man? I got 2 left feet. Would you like to dance? Shit, it ain't that deep. I'll take a chance. Sipping on the bed. Down for whatever with me. Sipping on the bed. What you say? As I recall, you were ready. Down for whatever with me. Took a walk to the back, cause the joint was getting packed. Found a spot I could kiss you and romantically embrace you. Trying hard to be cool, cause I'm really feeling you. Slow down, take your time, cause this thing is still brand new. Can I buy you a drink, girl? Yes, you can. I'm single. Do you have a man? I got 2 left feet. Would you like to dance? Shit, it ain't that deep. I'll take a chance. Sipping on the bed. Sipping on. What you say? Baby, I call you up ready. Down for whatever with me. A little better. Think this thing we got can go a little further. I can foresee a possibility of you and me. Whoa, sipping on, bring me back. Whoa, down for whatever. Down for whatever.
inganyana sosesiteji uthatha kakhulu so ngoku ke into besiyenza so izithethe zethu sizazibiza mna ke apha ndimele kuzokuthethwa ke izithethe ngengcwabo bakhe so ngoku amagaba tshintshi sobiza iitshomi zakhe o-DJ Kabzela Lungisa ningasondela Chumani aba bantu bebekhethiwe babazothetha ngomnqweno bamazi njani so mna ke benditshilo nomthembisa manene ndikhula nomnqeno kum ndimdala kuye ukhulela apha phambi kwam apha iyapho kanumber 6 benditshilo ootata bethu bayalekelana besivana kakhulu ke nomnqweno sisiyayazi and besivana ke ngento siqale sonke ke into yo-videorizer eyenzekayo no-DJ uHaslisha besinebhizinesi zethu esiziranayo besenza iwebsite senza ilogo uDJ ebusuku mna kudala ngoba ndandinamafela bengicela bona icompetition yethu ingubhuti usathi yena edura thina siqoma sizamchana phasi bize cheap siyazi ke sihamba amafela ke mna ke wonke laa mntu wamafela ndiyayazi uba seyizi-customer zam ndicele umnqweno afoto ngigqibele icawa kufote ulungisa then siedithe senze loo mali ngaloo ndlela senza ngayo but besinayo enye ilife esiyiphilayo sididisa but ke mna ke ndahamba ndayophangela eKapa and then yena ikhona iwebsite sasiyenzile for a little flower naseMermount sidibana notisha Rugama so ke ngoku umnqweno ke mna ke ndithetha ngaloo life yakhe so nam ndingothuki apha endlini besingaziwa abantu siyadijeya siyathini sihambe ebusuku into esibisa ngayo but ke namhlanje ivelile so ke ngoku ndizobiza ke Lungisa Chumani cala nisondele Kabzela kuthiwa ngulungisa ke yena ke qha kuthiwa ngu-DJ Cute abamaziyo aba basebusuku bayamazi ngo-DJ Cute DJ Kabzela nabo DJ xa nibabona ndiyazibulisela abangaphakathi abazali colleagues zikaMnqweno family friends ne-DJs ezikhoyo igama ndinguSiyabelwa kaMakhaza otherwise known as uCabs Beatstyle Kabzela. I don't know where to start. We've been in this industry for more than 21 years. Mnqweno, and Mnqweno is always been that guy, Figelelekayo. You can count on Mnqweno anytime. It's just a phone call away. I remember, I think it was 205, yeah. Mnqweno and Lungisa here. This guy used to release albums. He was well known, the whole of SA. His name is DJ Cute. One of the songs from his album, he used to do it with Mnqweno. But Mnqweno, ever since engakwazi uthetha kahle, engumuntu othuleyo, this one used to represent him more. I don't want to lie to you, I'm heartbroken. Molweni bazali. Andiyazi siqale. Mnqweno basically I've known him my whole entire life. Bendithi on some other occasions and on other weekends ndizolala lapha bene sleep over kuMnqweno because sine passion, we've got passion for music.
So Magamweno used to tolerate us for the loud noise that we used to do phakathi erumini. So apha in the process umnqweno loved anything that I did. Ebenguloo mntu ke bendisapota in whatever bendiyenza umnqweno. Bendisithi umnqweno ndimcela nakwintoni nasebusuku nasekuseni. Umnqweno bepha nanini akathi hayi andinamali yoyenza lento akathi andizophumelela ngumntu sokupha for mna. So ndilahlekelwe namhlanje silahlekelwe mpela. Bendisithi ke mna ke ndizoyika ndozapha endlini because amandla andinawo namandla okuma apha kule ndawo ndibekuyo, but ndizamile ndonakele ngaphakathi. Andiyazi eli nxeba ke lawuphinda liphile nini. Heartbroken for days, for years, but we'll see umnqweno on the other side. We'll meet again. Molweni bazali. Igama lam uBabalo Khoji. Nam ke I'm also a DJ. As a DJ, but as a friend of Mweno. And he's not been a friend for many years, but he's been just a good friend in a short space of time. In that short space of time, there's a lot that I've learned from him. There's a lot of activities, experience that we've encountered Sobabini. And his passing is very touching and it's unbelievable. I'm not so good in speeches, but I thought let me just share my 2 cents experience that I have or had with him, Umweno. And also towards the family, may the family be strong and know that Yahweh, which we call God, has kept him safe already. His spirit has left us and is with him. Thank you. Hello. Ndifuna ubulisa mani abazali abalapha neshomi zakamnqwene ne-cousins including your colleagues. Thank you man for coming here. Mna ke ndingumchumani, I'm Mchumani Manene, for those who don't know. Little brother yakamnqweno. I'm speechless. I don't know actually what to say. I tried to arrange some words last night to come and say something, but I can't manage to say anything. I'm trying, I'm nervous as I am, to talk about Umnqweno. Umnqweno ke kum ke, it was just a lot of things. There's one thing I always remember about him, is he used to always put me on my place, whether it is no sister bam, no cousin bam, no bani, no mama, no tata. He used to always put me on my place. I would never forget. As was in. He's the one who introduced me into Umculo, into Deep House. So I really appreciate young Indians le Mkula wamkum. Dithi man ki family yam ngxe man. Aklang ngehlang. Asiqine man. Andifuna ukuthi izawudlula nale. Andifuna ukuthi. Kodwa ke if this is the Lord's will, then we should accept it.
I don't know what else to say. I'm also as lost with words. My heart is aching. Ingqondo yam nayo iyabhidana. I don't know what to do. Where am I supposed to stand? Who am I supposed to stand next to? Who am I supposed to comfort? Who's going to comfort me? Who's going to put me in my place? So, Nkosini man, and ndiyabulela man ngokuza khona. Okay, ke ngoku sizobiza abantu unqwelo abebesebenza naye, ii-colleagues zakhe. So aba basuka apha ngoo-DJ balapha eTinarha. So ngoku umntu kwii-colleagues zakhe ozivayo ofuna ushera nathi uba umnqweno benjani emsebenzini, benihleli njani, beniphilisana njani. Oh, before ke nantsi ke ndiqhubeke kubiza, ukhona ke nowakwakhe bephilisana naye, umhlophe uNicole, bebethandana kakhulu, banayo nenja yabo sebagezela ngeseyiji le. Khona injana yakhe ayikwazanga ukuza namhlanje, ndiyazi isizathu. So ke if Nicole naye uyafuna uthetha but umntana abantu noko ibuhlungu lentlungu, ndiyayi-understanda, but ii-colleagues zakhe ezikwazi uthuli. Hi everyone. I work with MQ. We were colleagues, and I was thinking about something earlier, and it was actually about December 2018 when MQ just started, or when he interviewed. We took an interview to him, and it was only me and my boss. And I still told my boss, I don't really think he's gonna make it here. You know, we are tough people here, and I don't think he's gonna. And my boss said, no, he's gonna make it. Fast forward to he worked for us, and it's just every time that MQ would come into a room, you know, there will always be laughter, there will always be, you know, jokes, and he was a good person, and yeah. Ndiyazibulisela kwi-family ka-M, neighbors, our colleagues, ndiyazibulisela kumntu wonke. Igama lam nguNokuthula Bakatana. At work they call me Tuli. I was MQ's neighbor, friend. Some point sabonana basiyazalana ngoba uNdlovu ukhona nasekhaya, so he called me Mdase most of the time. As everyone knows, emsebenzini, MQ was a pain in the ass sometimes. He was annoying, he was full of love, full of laughter. Akho mini nje siyaxabana ke mna ke naye a lot, like siblings. Silwa namhlanje I told her, I no to me, no, God, you are harsh. And then later on, it's okay, I always forgive him. So we had that kind of a relationship. Some of our colleagues who are abroad, they said they will send me some things that they want me to mention, which I'll do on Saturday. Sorry. Usandi, so one of his friends, like, there's no words. John himself, who was MQ's boss, but also saw him as like a brother. I don't go to because some people heal in different manners, different ways. But all I ask is that we are all supportive with each other through this grief and everything that is happening, and just celebrate him for the person that he was, and that's all. Thanks.
qala ke noba ngu-MC so nindincedise apho andifuna uvalela abantu ngaphandle uyabona so ndiyaphinda ke omnye umntu ofuna uthetha nalapha efemelini ashere uba umnqweno bengumntu onjani mna benomkhulu wakamnqweno ebemane sithi kumo ushota njengondolusa besinayo ijoke encinci kubo bendisithi xa ndibabiza madoda amadoda but ke bengafuneka ndiyithethe kwabanye udata but ke kubo ke ezindingomkhulu wabo bendivumelekile ndanxesha ndifuna ukuvalela ngaphandle andile umkhulu kamnqweno as ubhuti wakhe andinivaleli ngaphandle so ke as u-MC andifuna ukuthi nam ndizayiqukumbela iivesi nazo ziphumile andisiba ndizazi ndizilibele ngendizibeka iivesi onazo naye andimvalelanga ngaphandle Molweni bazali. Uluncedo igama ngokwamadlakane. Ngomnye wabanina abakamnqweno. And between ke thina I think njengokutshanga nolitha xa sithetha okanye umntu naxa isibuza uba ungubani omnye komnye ubungumnina wakwanto omkhulu bengakho explanation uba awumkhazi ngubani. I don't think we ought anyone no explanation uba sazana kanjani. As I think omnye wabanina abakamnqweno sometimes be-acte ngomkhulu phinde ndikhunjuzwe uba ndingumninawa sine-relationship enjani. I think most of the time abantu abandaziyo ndimntu soloko esesirafeni abantu abandiyaphangelayo ndiyafuna sisoloko sesirafeni. So umnqweno I think I've come to know and learn him as umntu obenothando and I think he had appreciate abantu but more than anything it was uthando because most of the times xa kufuneke sidibene nomnqweno okanye ndimbonile okanye simbonile ebefowuni esiza yena ngokwakhe engalindelanga umcompensate for anything abengumntu uzafuna buze uphi afike buze umama usendlini and go umbone ngayisemkile again. Sometimes xa isemudini fike naye athengisele sibe busy beyilona sawudibana ke nasebusuku sometimes xa ebengekwa umntu uzawufuna abuze niphi balela bawuphi afike ke ngaloo moto afika ngayo athi jonga nina ndiniphathele ntoni kwazi umenshini ezaa gifts zakhe bezinto nabo but benjalo I think when you begin to think personally when I begin to think about him and the patience and love that he had with abantu I think with family as well i-effort yosuka kude kuloo ndawo kuyo to come see abantu bakho was something I begin to hold dear now that I think ndikhula nokwam and notice and that's one of the things endifundileyo kuyo is that you take time for abantu and you come. Enye ke and I'd like to with the friends zakhe that they mentioned is inability yakhe yokuthi hayi xa ndicinga ngam naye there isn't an instance where ndikhumbule sithi hayi to a favor. Khumbula one time waphangela kwinto yogqirha as he was a driver and I needed something nearby so ndimfonele ubuze uphi so ndiyam-explainela le nto so now athi no sisibhani but uzawuyenza ngoba I'm like no so noba usisibhani yeka I'll do it later. So with communication efavors endimane ndicela zona ngoku ndafunda uba xa ndithetha naye okanye ndizamcela into qale ndimbuze uba wenza ntoni before ndithethe nathi because akazuthi hayi nangona esemsebenzini. So I think nyhani ke I think we get to learn and appreciate abantu when they're gone and umnqweno
breaks people, I think my heart as well, that now that I was looking at it and I was looking at more, I was looking at calls, randoms, video calls. All of that is gone with him, call visits anymore. You begin to realize what kind of a person that you lost. Yeah. So yeah, I think I sit here now with that big loss and only realizing now what big of a heart he had and the impact in our doing and lessons we learned from him. Sometimes eventually we can't attend their fundis. So I think the total of what we are massively by the learning. Bona ke ngathi kuhanjiswa idrink so ke yasiqukumbele siselda ke banefuna nelizwana kwa yonke into mos iyavula iphinde ivalwe ngelizwi kanti ke seyivule i-house DJ so ke awukwazi isifundo sethu sawusifumana ku Isaiah 40 siqale ku verse 1 sisuka ku verse 1 siye ku 29 sawuqala ndilithandazele elilizwe ndibopha mna ndibopha ifamily bopha umama kaMnqwele cela umama kaMnqwele aqine amelele
bawo wethu wasezulwini, Thixo wokhoko bethu, maluso olungileyo, naku ndimile phambi kwale family yakwaManene ayezulu. Ndiza kuwe moya ingcwele, ngenelela Simakade. Utshilo unyana wakho Mthetheleli, wathi xa siza kuwo wathi akasishiyi sodwa, ushiye nomoya oyingcwele. Sicela lo moya oyingcwele usebenze ngeli xesha Mthetheleli, sebenza maluso olungileyo nakule ingxokolo soyame ngawe Ngangalala. Themba limbi asinalo ngaphandle kwakho, siza kuwe Ngangalala yezulu. Someleze siyile family, someleze Ngangalala ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga, in Jesus' name, thank you, amen. Thuthuzelani, bathuthuzeleni abantu bam, utsho uThixo, utsho uThixo wenu, thethani kakuhle neYerusalem. Ndithanda ukuthi thethani kakuhle nabantu bam, nimemeze kuyo nithi kuzalisekile ukuphuma kwayo umkhosi. Sibambe apha kuwa siye ku-29 apho ngamazwi endiomeleza le family, ndisomeleza nomama kaMnqweno nodade bomnqweno nayo yonke ifamily nabantu bonke abachatshazelwa yile ntlungu. U-29 umnika otyhafileyo amandla, ongenakomelela amandisele ukuqina, athi namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona abathembele kuYehova baya kuhlaziyeka emandleni, banyuke ngamaphiko njengenkosi, baya kugidima bangadinwa, bahambe bangatyhafi. Utsho uThixo bulelani. Ukuba sithembele kuYehova kwaye zonke iingxaki zethu siziphosa kuye, uyasixelela uThixo, uthi asizowudinwa endleleni ngoba ungamandla uThixo. Xa sizamkelela lo Yesu, uYesu uyithatha yonke indima, ukuthatha konke ukutyhafa, uyithatha yonke intlungu. Uba ngathi akunantlungu, athi omnye umntu akakhathali, kanti onke amaxhala ethu siwaphose kuye. Uthi uThixo masiwaphose kuye amaxhala ethu ngoba yena usinakekele. Usisinakekele uThixo, sesingenzi kakuhle endleleni, kodwa ukuba siya kuye yena uyenza. Mahlaleni kuThixo, mahlaleni kuThixo bulelani. Uthi namadodana angatyhafa adinwe, nabafana bakhubeke bawe. Ke bona ayisithi sonke ngabayame ngaye, ngabathembele kuye, ngabazinikele kuye. Sayithathile nale ntlungu, naloo nto yenzekileyo kuMnqweno. Ube khona uSimakade, ube khona uThixo, nokwenzeka kwayo, noba yenzeke njani, noba kukho igalelo, noba kukho umntu kule nto, uYehova ebekhona uliliso. Uyabona, ubona apho singaboni khona thina. Mahlaleni bazukulwana bamaqhosha, bazukulwana bakwaManene, masihlaleni kuThixo. uThixo uyayazi, uThixo uyayazi. Noba bulelane ungakhala ngalo mzuzu, uthi umntana wam khangandicingele, ukucingele, kodwa ke kufikelela loo nto
singayaziyo nathi ngoba thina into ethi umnqweno akasoze azixhome umnqweno akasoze azixhome kodwa uThixo uyayazi nangamazwi andiyazi MC noba uyanikela kubekho nomnye ozawufuna ukuzophosa kula mazwi okanye aziphosele awakhe amazwi ufuna ubeke umntana ubona abantwana abayazi I decided I would just read from Psalms 34, verse 17 to 18. That says, "The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit." I thought you might be questioning the Lord about why did it happen and why would he let something happen like that. But we should never doubt the Lord's will. At times it doesn't make sense, but don't keep your eyes off him. Don't keep your eyes off him no matter what the situation is. At times we obviously will not understand, but even in John 13 verse 7 it says, "You may not understand now, but later you will." So it's all about sticking and keeping our eyes on the Lord at all times, no matter the circumstance, and finding strength in just praying every single day and just asking the Lord for strength. He will renew your strength. He will restore your soul. And you will, one day you will also mount up on wings like an eagle. Run and not grow weary, and walk and not be faint, like Isaiah says. So keep the faith. Don't lose your faith in the Lord, no matter what the situation is. It's heartbreaking. It's heartbreaking. I'm literally shaking right now. But yeah, Upumneno, to me, I've known him since I was a child. Since I was like very, very small. As a puti, most likely you guys know him. Maputi, a lot of times. Like Sikula and I would always go to trips, even Jeffrey's Bay for weekends. There's even pictures of us. So when I found out I was like, there's no ways. It felt like it was a movie. It still feels like I need to wake up from a dream. But he's gonna always live in our hearts and with us. And I pray that the Lord may just bring his soul to peace. Because things like this, we always question like what happens afterwards, as believers. So yeah, I'll leave it there. God bless everyone here and their hearts. Okay. Okay, now Susanna. Tell myself I don't care that much, but I feel
Okay, before ubhuti wethu ke asibulelele ukutya asibulelele nanenginyinya namhlanje bezokwenza i-candlelight ne kumoya andiyazi ke izokwenziwa njani uyabo so yilena ngomkome andiyazi ithiwani sizilight okanye singazilight sizilight so kulela ukutya kholo Okay, on behalf of the family, I just want to thank everyone who have come here to celebrate ubomi bukaMnqweno. Baba ngozosibini izandla abantu bakuthi manje ngushinduza abashindu zenu. Yize uMnqweno kuba uMnqweno umuntu ethandeka kakhulu. Phofu nami ngeba andinamazi kodwa ndithi mandime ndithethe kodwa ke ndibulelise abantu bonke abazileyo apha. Ndithi ngosini kakhulu manje siyabonga. Ngokunisixhasa siyifamily kule meko besikuyo. Alokwazi uMnqweno bengumuntu belunge ngamandla uMnqweno. Ngoba ndimazi uMnqweno semncinci kakhulu uMnqweno encinci. Ngabe nibiza ezibangu Tupac. Before abe ngu-DJ ngaphandle uMnqweno ukuthi ungena pha erumini yakhe ufike phayana edlala umculo kaTupac phayana. Fumaze naxa inxiba unxiba into zikaTupac le mntana ngayo Tupac. Ngambiza Tupac even nangoku besemdala ndithi Tupac andimbizi. Andithi Mnqweno. Ndinewali ke ba ndilahlekelwe abantu bakuthi. Ndilahlekelwe nangona bethonga kodwa ke ndilahlekelwe. Lithi ngoba uyafona pha Mnqweno pha kumendle abantwana bam. Uyenza i-VN phayana. Umuntu wonke opha endlini uzawuya pha kuMnqweno athethe pha anike lo anike uthetha nawo umuntu. Indlela uMnqweno ebelunge ngayo manje. So ufumanise uba I believe uba nyhani uMnqweno into yenzekile. But anyway, God knows everything. We just give it to God. Ngala mazwi ke inkosi abantu bakuthi kakhulu manje ndiyabulela manje ngozidina leze kulo msebenzi kaMnqweno nangomso inkosi. Abantu bakuthi mandidlule komnye umcimbi ke ngoku wezaziso ngezaziso. UMnqweno uzawubekwa likhaya kumkhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo lo siya kuwo. Uzaba lapha umsebenzi apha endlini umsebenzi uyaqala apha I think 7:30 uyafika umzimba siqhube sigqibe sibheke emadlakeni sibuye lapha endlini yonke izaba lapha endlini esobheka kwenye indawo. Ndithi mandizamse lo mpoposho abantu bakuthi ke mandizamse lo ezozaziso. I think ndizawuma kuloo ndawo. Ndiyabulela enkosi. Ya saya kulo mcimbi we-candles ke ngoku nje ngesiko fuke lenzekile abantu bakuthi. Siya kulo mcimbi ke ngowe-candle lights.
DJ Kasoye ngentwe ekhalayo nokho. Kasoye. Bueno, into yonke ndikhula naye siyazana nozalana ininzi nje kodwa ke ngokwandizowutya xesha ndicelwa ngoku ngoosista bam bangaba mandidlulise lo umcimbi then lena ndiyiphethe apha zawuyenza ngesiXhosa andizoyidusha bethu nani. Sorry, man, for those that don't understand Xhosa. I'm sure that someone will just translate for you guys there. Yeah? Oh, lena ke elikhandlela ndiphethe apha. Isimboli xa singamakholwa sithi mkhanyisele ngokhanyo olungacingiyo. Le candle ke sisibulelane. Nanini na uziva bangaba namhlanje it's too much for mna and umntanakho nanku yamva kuwe sithi layita elikhandlela uthandaze uThixo uthandaze uThixo. So ke into endizayenza ndizanika wena abanye ke bazawulandela oda bawo nomakazi apha emveni kwakho bona bazalayitelwa apha phakathi endlini balibeke phaa phakathi endlini nxeni yomoya. Yisimboli etshoyo anything yintoni iminingi yayo ukumpha usisibulelane kunye yonke ifemeli yakwaManene bangaba ibe namandla xa ilayita ikhandlela. That is why limhlophe elikhandlela is to bring light. Ihambise ubumnyama nelifu elimnyama phakathi kwekhaya. Enkosini. Zawuthatha ngenye
Thank you.
Siyamavuthela mama. Government blow nam. No Nico. Together. Together, ne? The big one is yours, mama. DJ Yamuelo Mahlala. Yomi. Hi, Yomi. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk
about family when family's all that we got. Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you